Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami, na mungkin boy pamoraho kita mangurupi hita di jamita nanang si patol hasota, si paradiota di partangyangan, songoni nang di parmingguon si ganuk minggu. Di video nang patol hason nami tu hita pikiran nami taringot tu jamita dari minggu letare tanggal 30 Maret 2025. Turpukta ima sian buku opat Musa bindu 20 sada ayat 10 sahat rodi ayat 20. Dung takas amanginang hujahami turpuhi jalahu pahusur-husur hami jalahu hujahami naboi mangurupi hami patorako pikiran nami tu hita marhite turpuhon na parjolo rikotma idauta pandohan di turpuhon ima dungi borhat mahalak Israel siani jala marsaro di obet. Mangihuk mamusia kapadohan borhat marsaro borhat. Padohanon macai argadoon. Dinaung loja nasidan. Di buku opak musaon naing jonok noma huta sitopoton nasida tujuan ni perdalanan ni nasida. Nungaloja alai borhat domuse nasida melanjutkan perjalanan panjang itu. Dalam teks ini tentu sesuatu yang sangat berharga bagi kita dan memotivasi kita adalah ketika mereka sudah lelah, sudah jauh, sudah panjang perjalanan yang dijalani, mereka tidak menyerah tetapi masih bangkit untuk berdiri melanjutkan perjalanan. Jadi mencari kodo borhat. Dang namura borhat, marsaro borhat, tabuto do torop ni nasida di pardalanan ni. Alai dang putus asa nasida, semangat baru, naim baru di nasida, lahoman dapoton huta Kanaan. Jadi pertama penting kita pahami bahwa bila perjalanan kita sudah panjang dan sudah banyak dan melelahkan, terkadang membuat kita menyerah. Tetapi kita tidak boleh menyerah. Perjalanan itu harus tuntas sampai ke akhir. Jika harus berjalan, berhenti, berjalan, berhenti, harus kita sampai pada tujuan akhir. Jadi macam menarik itu turpuktaan rupani borhat mamuse. Borhat mamuse. Jadi dangadong be dinasida ungut-ungut di turpuktaan. Di dihaburjuhon nasida mardalan laho manopot huta sitopoton nasida taidama di turpuk taon pangaramotion ni debata na mangalehon tu nasida aik si inumon narumikot di perdalanan ningolu ala somal do tabege molo hola mangan do belum tentu boy mangulu molo so minum. Alai molo hola minum boy do gumanjang rupani pardalanan ni mangulu. Ima tarajumi jalata hilala rikot ni aek di hanguluani di pamatang. Nang dinasida ditiki di pardalanan namatsai tadok majo padang gurun panas cuaca, panas kondisi yang memaksa harus minum banyak air, kehausan, dehidrasi, konteks perdalanan ni nasida. Nalai borhat nasida, marsaro, borhat muse, dang ulaon na muraon. Alani nang dohonor na tu hita. Unang mandele. Molo naung ganjang tadalani di perdalanan ningolu, ima mamben hita lamatoras. Lamatoras haporsiaon. Molo nung lam ganjang perdalanan ni haporsiaw ta. Songon na ni Apostol Paulus tu huriai unang be
Kristen makanan susu, alai Kristen makanan keras ma. Lam matoras ma, lam sona ma ungut-ungut, lam mago ma akka ungut-ungut, ala nunga di ida pardalanan nama cai denggan di dalanan sida rap doh de bata tiki marungut-ungut na sida, ala daki amat cohot de bata mengurupi nasida. Pengalaman ini pengalaman berharga sehingga pada teks ini mereka bersyukur. Maren de nama nasida mangendehon puji-pujian. Jadi sada si paingot tong nang tu hitau pikir kami di pengalaman hidup molunung lam godang tadai jala taida nadenggan marhararuan sian Jehovah ikon lam takas nama roha mauliate siak kita manang so nama ungut-ungut. Bila kita menyadari banyaknya berkat yang kita terima dari Tuhan setiap hari dalam perjalanan panjang, dalam perjalanan kehidupan, berkatnya tidak pernah berhenti, harusnya memotivasi kita untuk memperdalam rasa syukur kita. Dan berhenti bersungut-sungut, sebab telah terbukti Tuhan menolong. Nungatakas diurupi nasida, di parade narikot. Gabe lamatoras nasida, soma nasida, di parungutung-utoni. Ketika mereka diam, disitulah Tuhan bertindak untuk menyejukkan hati mereka, menyejukkan hidup mereka. Memang di ngoluta terkadang moldo hita mengendalikan diri ala taboto hira na boy hita mampu hita tahilala mampu hita gabe hira nang taula tuson alai ada masanya ikon so hita pasahat to diri tu debata dungi takasma panggurupion di debata taida. Alai molo say neng tapangasahod dopi gogota, say marungutungut dopi hita, dang boy taida, pasu-pasu di debata. Alai molo duk so hita, tapasahat dirita tu Jehovah, idaut tama, pasu-pasu. Jala takas pangaramotion di debata, songon na di turpuk taon. Jadi, nakin hidok kayong siya, tapabagas hata borhat, marsaro, borhat, tidak pernah lelah. Mereka bersemangat kembali. Kesongoni do hita di ngulu. Unang hato patok mendili. Unang hato patok rupani ay ngahu coba sehali dua hali. Ngahu laho songonon, ngahu baik songonon. Upikir kami patorangot tadi alay halak na toktong marpakirimon tu debata. Jadi sada nama benda sida margogo, borhat, barsara, borhat, upakirimon di tano Kanaan. Pakirimon di sambulon itu ndita ima pakirimon tu ngolu saling-liling na. Ala nidang boy sohita. Ikon terus do hehe tu laon nadenggan. Jala di turpuk taon molo borhat hita. Mangalului akka hasonanga kita di ngolu sigano pari. Dang songon par borhat ni hala Israel berupani marsaro, borhat barsaro. Mangalului inganan hasonanga ni sahro di natijudun sida anggohita saunari nungatakas. Ia napasobuhon wasta jala sabulo nitodita jala tujuan akhir perjalanan hidup kita ima Kristus. Atong mulata padomu tu epistel Roma tu Jesus. Di ibana do aik hanguluan. Jadi dang borhak behita mangalului di dia do haluau ni, di dia do hasonangani, di dia do hadamioni, nunga miani di bagasak kita ima Kristus. Atau ngahan masiulah holota maka porsiai ibana mangulu hombar tulomo ni rohana jala maka monakon sahat ro di ujungna haluau ni. Molo mau wasita di perdalanan ninggolu gudang nata wason posor hatta di parade debatado. Justru di parade aik na dumenggan, aik hasonangan, aik na mangulu ima Kristus Jesus Tuhata. Pikir kami tu sima togi honota amangenang semangat untuk terus menjalani kehidupan sampai ke akhir. Semangat untuk menghadapi berbagai macam tantangan-tantangan baru sampai pada titik akhir tujuan dari perjalanan itu. Penyerahan diri penuh, Tuhan akan menolong.